Banyak banget. Kalau nggak di situ tuh. Op. Ini mohon maaf ayah berhenti nih bang, ini maksudnya apa abang gerobak-gerobok di kampung aja? Sana sama Lu bapak. tahu di kampung lagi ada acara? Oh, di kampung sini lagi ada acara bang. Ada acara, lu nggak ngeliat bang? Buset, ini maksudnya apa bang? Kayu godongan kayu tentani itu kayu dibikin papan. Bang, ini rombongan datang dari mana? Mau kemana tampil kampung saya kudu sopan. Oh, jadi kalau rombongan saya lewat sini kudu sopan, kudu permisi. Kudu permisi bang. Bang, Ya bang. sebelumnya ayah mengucapin dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi begini bang, Ya. jalan-jalan ke pasar Jumat, pulangnya mampir ke Keramat Jati. Maksud lu? Bang, ayah sama rombongan datang dengan segala hormat tolong diterima dengan senang hati. Waduh, ntar dulu bang, perkara terima udah ya terima, tapi yang namanya kampung wadah banyak santri, banyak keluarga sembarangan bang. Bang, kalau begini bang, maka kue ini matang tengah hari, jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Kalau abang datang kemari kampung ayah, ayah beritahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi lu pengen Tahu. tahu maksud dan tujuannya? Iya bang, Emang belum dibilangin? gua belum dibilangin bang. Dikasih tahu bang. Kasih tahu. Iya. Tahu. Oh. Tahu. Aja mau kasih tahu. Pokoknya kasih tahu. Biar tahu. Dia tahu. Tahu. Kasih tahu. Tahu. Ini lu tahunya tahu apa? Jadi tahu apa? Iya. Kasih tempe sama sambal. Besok kasih pecel lele sekalian bang. Bang, Iya bang. jadi begini bang. Maksud lu? Ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Maksud lu, Bang? Emang kalau bukan lantaran tupo perempuan yang di dalam gak bakalan di rombongan ayah anterin sampai kemari. Oh, jadi abang lantaran perawan datang kemari. Lantaran perawan Bang, bang, pengen tahu perawan namanya siapa? perawannya. Iya, tanya dulu sama juragan lu. Tahu, gue juga gak tahu. Ayo, siapa dulu tanya dulu, salah orang aja. Namanya Po Anissa Aulia. Bener Anissa Aulia. Bener bang. Bapaknya siapa? Eh, buset, Lu takut salah doang lu. Iya. Lah, Bapaknya ini. iya kudu tahu semua. Bang, nama bapaknya bang, katanya bang. Bapak Sukarna. Oh, Bapak Waduh. Sukarna. Bener Pak Sukarna. Udah. Nanyain kau nggak ada gua pakau lu. Salah amat itu dia. Bang, kalau lu cerita burung duri terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang kemelatan perawan, emang di kampung abang ada yang cakep. Eh, buset. Ayo, Bang, ya. kalau kata juragan gua bang bangkit, burung nuri terbang kawan jangan ditangkap, tentu burung nuri bisa mati. Maksud lu bang? Di kampungan juragan gua bukan kagak ada yang cakep, cuma naik Anissa yang udah nyangkut di hati. Waduh. Jadi ini Anis sudah melekat di hati, di dalam Iya. dada, di dalam hati, bang. Udah pasti. Waduh. Jadi abang mau keras pengen masuk. Pengen masuk, Abang ngebela juragan abang. juragan gua ini. Bang, sekarang begini bang, ikan ditutup di pinggir empang baik-baik kena uratnya. Perkara masuk urat gampang, tapi belum persyaratannya bang. Oh, ada persyaratan. Ada syaratnya bang. Mau masuk. Mau masuk. Eh, ada ribet amat. Masuk. Ada persyaratan. Harus punya. Oh iya, ngomong. Ngomong apa sih dia? Bang, Iya. kalau ke Tanah Abang beli limo jangan lupa sambal kecap. Iya, Bang. Kalau emang itu yang lu mau lu sebutin apa persyaratannya? Bang, yang namanya warung udah yang bilang banyak santri, banyak orang yang kesembarangan masuk bang. Iya. Eh, kalau pengen tahu syaratnya ibarat kuda lumping dari Tangerang, kedipin mata nyari menantu, pasang kuping biar terang-terang nih. Ada mencapai jago-jago satu persatu. Oh. Iya, lu jangan nakut-nakutin majikan gua tegang banget itu. Jalan kaki juga kayak desel. Bang, gegas. Naik majikannya. Aduh, apa? Bayar dah. Jadi bang, persyaratannya kudu berkelahi. Berkelahi, Bang. Kudu jatuhin jago lu satu persatu. Betul, Bang. Bang, kalau kata juragan gua tatap bintang di langit, saya hitungin 1001. Maksud lu? Berapa banyak lu punya jagoan bakal dihadapin sama jagoan juragan gua satu persatu. Oh, jadi lu lebih jago juga, Bang. Jago juga, Bawa Bang. rombongan juga, gua tenteng juga, Bang. Udah siap? Waduh, keras dia. Sekarang gini, Bang. Iya. Emang lu emang main di embang ikan tepat jangan dimatiin. Perkara ngomong emang gampang cepat kita bukti mana Jadi mau dia. bukti. Pengen bukti. Ikan cepat, ikan gabus lebih cepat lebih bagus. Nah, itu, Bang. Oh, ayo, ayo bang. Ayo, Bukti. Aduh. Kamu. Mana dia orangnya mana? Mana dia? Iya, gua. Iya, aku lemes amat ini. Iya, lawan. Jadi ini lawan gue ini. Iya. Buset. Bukan. Ayo. Buset. Iya, gua lemes amat, Bang. Ayo. Awas terkena. Ya. Loh. Oh, ini dari juragan gua tadi. Ini juragan dulu. Juragan dulu belum? Ya, kumpulin lah. Bang, gua kata gua. Apa gua pengen dengerin coba. Bang, beliin gua peci hitam buat bawa ke agama. Ya, Bang, beneran gua. Oh, jadi lu ngajakin gua silaturahmi dan pakai salaman ini? Iya. Aduh. Jabat tangan doang ini. Iya. Berantem dulu. Berantem dulu. Buset, kita grupin dulu dong. Lu kalau kagak berantem kagak dibayar kita. Iya, mau berantem. Sama Bang Kate sana. Sama Bang Kate. Apa jadi damai? Kita hilang. Hilang itu mah di tempat. Hilang mau buru. Jadi bohongin gua. Bener wani. Bang, kelapa hijau di tusuk pelatih. Naik tahu lurus jalannya. Banyak jawara sama jago yang pada mati di lantaran gua. Budak Bang, tapi. Tuh. Udah cukup, Bang. Ntar lu cukup. Yang kalah. Berantem. Ayo, Oke, tunjukin kemaluan lu. Kemampuan. Malu mah wani belum tahu. Hancurkan Majapahit. Buset. Apa yang lu denger baik-baik? Ya, kurang keren. Lu pada. Lu pada bantu wani. Woi. Lu ini cuma dia. Bang, kurus bukan sembarang kurus, orang kurus bukan banyak. Bang, ini jurus bukan sembarang jurus. Ini jurus monyet. Ngomong monyet, aku gua lu. Lah sialan apa? Mau gua. Pantes emang lu monyet. Ngeles. Nah, ini mau mainan tukang delman, mari gua lihat. Ayo. Ayo, lawan dong. Ayo. Ayo, 15.000. Habisin kagak nih? Habisin. Bisa angkat. Ini seret mulut seret. Oh. Lu kayak kapan cakap? Atau itu begitu jangan dong, ini buat selawatan. Tenang dong, nanti apa lagi? Nanti tenang, gua ini buat nanti buat rumah sakit dulu. Kecil-kecil udah berani korok ke gerok. Gua ini grogol. Kameranya. Nah, ayo. Ini. Ya. Gak apa-apa, ada ikut papanya. Suka mungutin tar kalau kawin. Buset. Woi. Ah, berantem. Jangan bilang mulu, gua nyariin, bilang mulu. Ayo. Ayo. Waduh, sakit nih gue tadi. Baik lu, kena nih sama lu nih, mata lu kecolok nih. Hei, balon. Ambil deh, ambil deh duitnya deh. Ambil. Jangan. Ambil duitnya. Lu malu-malu aja lu. Biar lu. Gua kalah wajar kemeteran. Enggak duit. Bagaimana, Bang? Waduh, enak aja jago masih banyak. Udah boleh masuk. Ada jago yang kedua. Masih ada lagi. Oh, ayo. Banyak dia. Berantem lu. Apa ginternya lu? Siapa yang ngadepin? Lu. Weh, tuh lu hadepin lagi tuh. Takut lu tuh. Ayo, boleh. Berantem dulu. Berantem dulu. Bisa ayo. Baper. Mana jagonya, Bang? Ini. Mana jagonya? Iya. Lebih baik ini hari lu mundur, kasih juragan gua masuk. Gak bisa. Juragan gua mau duduk persalinan. Bukan persalinan, Pertamina. Bisa parah. Ayo, Bang. Mundur, Bang. Enggak, kamu mundur juga ini hari. Jadi palang dadanya. Gua semua ya. Apa? Ya udah, ada lagi. Nih. Nih. Masih banyak. Nih. Ah, berani. Berani. Berani dong. Ayo tangguin. Berani. Ayo, tangguin. Ini. Tuh. Ayo. Tangguin. Tangguin. Ayo. Anak gua ini mah. Terus. Masih ada lagi? Masih banyak. Ya, gua hilang. Ini. Aki uban udah. Lawan. Enggak tahu aja. Iya. Apa coba? Bergetayo gua. Ngomong. Woi, gua dulu yang berantem. Agak ini gua mau lihat piano hari ini. Gua duluan. Lu belakangan. Gua malu anak menceng pada nonton. Oh, jadi anak menceng. Gua percaya sama orang menceng. Gua mau tahu lu. Orang menceng mah loya-loya. Mana? Sana. Oh, kamu teman mah. Teman gua nih. Ada menceng tuh. Padahal mah gua rombongan ngomong tuan rumah gua di sini. Kenapa yang dari menceng cepet? Iya, kamu dulu. Tenang, juragan gua DF. Juragan gua belum mas. Belum. Yang merah. Belum. Belum mas. Belum. Kalau gua belum turun. Iya. Hari ini gua turun. Iya. Tangkap. Iya. Sama lu. Tadi gua bilang kita gua. MC. Iya, gimana sih? Sama gua tadi. Siapa nama lu? Gua balaknya. Siapa nama lu? Aku gua. Mana? Ambil kue mulu. Peri-peri aja perut lu. Emang udah lapar. Kalau gua ngomong, nama lu siapa? Usuk. Nama siapa? Nama. Nama gua. Ya. Kalau di rumah, Hasan. Pinjemin nama dia. Hasan dia. Mundur. Wah, gua bertahan. Majikanmu udah ketahan. Oh, juragan lu pengen masak. Masuk. Masuk. Oh, pengen masak. Mundur. Oh, bertahan. Bertahan gua. Tadi dari mana? Dari Menceng Pulo. Ya. Menceng. Juragan mana? Juragan mulu. Tenang dari Wadas mah. Oh, tenang aku. Udah disiapan. Oh, iya. Dulu. Udah. Ada biru. Sono lagi. Belum, terus. Gua kepala gua. Tanya pahit. Kira mau perang. Parah mulu. Atas dia. Segitu. Lihat. Kaget gua. Hei, ngapain? Tukang sewa. Wah, pasang parno. Wah, iya. Kamu nggak mandi pakai dua tolol. Benar. Oh, benar. Wah, iya. Taruh si Bang kan pasti ada tengkaren kalau beli itu berkali-kali. Lu nyuruh gua mau nyuruh gua ente bakal gua tabok. Bakal tengkaren. Kepala gua si bongkar. Kenapa? Bongkar. Hei, lu tukang keromong. Pegangnya pitbull. Lu kalau ngomong lu pukulan. Bang. Tenang, saya ngadepin. Hadepin, halo. Ngobrol sama lu. Lu ganti aja sama lu. Tadi bonceng katanya adek. Yang enam ke rumah gua pengen bonceng. Terus? Kenapa lu duluan? Emang gua pacar lu. Gua naik grab. Gua naik grab 20.000. Gua dijemput pakai taksi. Kata gua setuju. Nah, weh. Weh, terus. Belum ada nyawer. Ya biarin. Terus. Justru berantakan ya, bekas. Baik, Bapak Haji lagi ngurusin sampai bukan ngurusin duit. Oh. Ada duitnya? Ada lemah turun. Oh, namanya temen gua harus turun. Iya, gua belain Pak. Namanya orang wadah jagoan. Darah gua semua nih. Giliran duit turun. Ya ada. Goyan. Berantem nyari. Tuh, tuh. Buset. Buset. Buset, bukan daun. Oh, jangan ditabuin. Boleh. Kalau berantem, senjata yang tajam-tajam turunin. Nah. Kalau taruh. Udah. Bisa. Udah. Udah. Santai. Udah. Gigi, itu gigi. Cuma tongkar bego. Ayo udah lawan. Oh, lu mau ngelawan gua? Oke. Ayo lu pilih. Go. Di sini kalau mau jadi jagoan mah baru kawan gua. Biarin. Biarin. Ini pertama, media gampang. Salah Doli. Ini gimana? Ini kemarin. Itu. Ya, terus. Yang ini baju lu buka. Ya. Yang ini buka. Ya. Lu kayak ngajar anak TK gua. Wah. Apa ada kegiatan kok? Kok nonton GBK? Ayo. Dulu, Pilih, awas deh. Tuh. Dua. Udah begitu ya terus udah. Masih ada lagi. Buat. Lah ya no dibakul. Kalah lo, kalah. Makan nasi jadinya kentut. Lawan. Oh dia. Masih ada. Gua tetap mempertahankan terus gua. Ayo. Oh. Nah, Bapak Pinari satu negara. Sanggup. Saya pakai sanggup. Ayo. Gua pakai sanggup. Iya. Gua ini bukan bayar. Ayo BPJS ini. Tuh. Tato. Berarti ngumpulin. Makin tetap gongkosnya anak. Ya. Situ dong. Ya gua nggak kaget. Kenapa? Aku mau bacok di kaki kok sambung. Nih ribet banget tuh kata gua. Kalau nggak kena mau kaki putus sama gua. Makanya lihat PA. Tolong. Nah, aku kesarut ini. Bagaimana tuh? Teman. Ayo. Jangan bikin malu. Atau gua mandi musuh, gua main toprak aja. Kembali ke depan apa? Tenang aja. Hari ini mah lagi dibayar sama duit beneran kan? Iya. Jangan beneran. Ini sakit oleh. Hah? Tuh, gua kan kerubuk. Masih ada lagi. Gak ada gua. Berantem. Aku tolong lu. Main golok. Macam itu. Tajam. Bangsa. Oh. Tuh. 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 Kamu kagak tajam. Kagak. Kagak. Tuh, kita pakai apa ini, Bang? Ada banyak. Saya doain dari jauh. Kalau jangan macam-macam sama orang Wadas lu. Oh, tenang, kita masih punya. Karena kita di Islam. Karena orang Batak. Macam mana pula kau? Nama bocok. Hai. Mana aja pakai lepet. Udah. Udah. Woi. Aku boleh balok itu kayak maling ayam gua. Bagaimana bang? Udah boleh masuk? Girang amat lu sama lu. Belum, Bang. Lu kagak mau belain gua lu. Tenang aja. Udah boleh masuk? Wah, jangan begini, Bang. Iya. Tangga tangga di pinggir kenali. Ayo bangga beli bawang putih mati ini ya. Jadi udah boleh masuk rombongan desa. Gua capit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu yang Siap, belum ya. Belum, Bu, taruh aja dulu, Bu. Taruh dulu aja. Yuk, bangkit, Pak. Jalan sendiri. Bangkit jalan aja sendiri. Oh, tahan sebentar, Om. Tahan. Yuk, ayo. Siapin mejanya.